Pikobet luu kiriman ring selantang pasisi sane wenten ring Badung setata kapidabdabin becik antuk Pemerintah Kabupaten Badung. Dana sane kasediayang ngarepin pikobet punika kantos 19 miliar rupiah ring warsa 2019. Satunggil warsa pasisi ring wewidangan Kabupaten Badung setata karejeg antuk kawentenan luu kiriman. Sakadi pasisi Kuta, Legian, Seminyak, setata kacemerin antuk luu, inggian sane marupa taru, plastik, wiadin luu sane tiosan. Pikobet luu ring Kabupaten Badung puniki setata kautamayang antuk Pemerintah Kabupaten Badung, napi malih kawentenan luuipun dahat akeh. Sangkaning akehnyane luu ngawinang Pemkab Badung muatang prabea sane rumasuk ageng. Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Kabupaten Badung ngamedalang anggaran dana 19 miliar ring warsa 2019. Dana punika agengan saihang warsa sadurungnyane sane wantah 16 miliar rupiah. Dana punika kaanggen numbas loader, truk pangangkut sampah, wiadin sarana sane tiosan, mawinan luu sane wenten prasida digelis karesika. Jadi, untuk masalah penanganan kebersihan pantai, kita memang di 2019 sudah tambah anggaran untuk pengadaan alat. Berapa nih, sekitar 19 ya? 19 miliar kita anu hanya untuk pengadaan, ya. Jadi untuk keperluan pembersihan di pantai niki, termasuk truk-truk untuk pengangkutan. Jadi yang tahun 2018 sudah kita adakan, kita tambah lagi, anu. Dan kebetulan kita merujuk kepada peta pola penanganan sampah yang disusun oleh DLHK. Majeng kawentenan luu ring tengahing segara kantun kapidabdabin Pemkab Badung, santukan mapaiketan ring lintas wilayah, pola penanganan wiadin teknologi sane jagi kaanggen. Suparyana, Bali TV.